Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Saya Haji Muhammad Ridwan Basri, selaku Ketua Umum Majelis Ulama Indonesia Kabupaten Hulu Sungai Selatan, menghimbau kepada warga masyarakat agar siap dan membiasakan diri dengan protokol kesehatan. Di antaranya, satu, mencuci tangan menggunakan air bersih dan sabun atau menggunakan hand sanitizer. Dua, menggunakan masker. Tiga, menjaga jarak minimal 1 meter. Empat, mematuhi anjuran pemerintah. Lima, menjaga daya tahan tubuh atau imunitas dengan mengkonsumsi makanan yang sehat dan berolahraga. Dengan melaksanakan protokol kesehatan, kita dapat membantu pemerintah Republik Indonesia dalam mencegah penyebaran COVID-19. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه الكرام، ثم إلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا وآبائنا وأمهاتنا وقراباتنا وجيراننا وذوي الحقوق علينا أجمعين. ثم إلى أرواح جميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، خصوصا إلى روح المؤلف وأهل سندنا إليه، أن الله الكريم يتغشانا ويتغشاهم بالرحمة والمغفرة، وعلى كل نية صالحة إلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. فقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. كيف يحتجب الحق، أي الله، بشيء من الموجودات العلوية والسفلية؟ والذي، أي والحال أن الذي يحتجب الله تعالى به هو، أي الله، فيه ظاهر، أي ظاهر فيه، تشاهده أرباب البصائر، وموجود حاضر مدرك لهم. فكيف يكون ما هو ظاهر فيه حجابا له حتى يستدل عليه به؟ هل ذلك إلا من عمى البصائر وعدم رؤيته في كل شيء كما تقدم؟ كيف يحتجب الحق؟ Bagaimana terdinding oleh al-haq, ay Allah, yaitu Allah, بشيء, dengan sesuatu, من الموجودات, daripada yang ada, daripada seluruh makhluk, العلوية, yang dinisbahkan ke atas, والسفلية, yang dinisbahkan di bawah. والذي، أي والحال, sedangkan, أن الذي يحتجب الله تعالى به, bahwasanya yang terdinding Allah Ta'ala dengan dia, هو أي الله فيه padanya ظاهر nampak. أي ظاهر فيه nampak padanya, تشاهده disaksikan akan dia oleh أرباب البصائر, oleh orang-orang yang mempunyai penglihatan mata hati. Pada pelajaran yang lalu, disebutkan bahwasanya apabila datang cahaya daripada Allah masuk ke dalam hati seorang hamba, maka segala yang gelap-gelap, nang batil-batil itu dihancurkan oleh cahaya tadi. Nah, datang kebenaran, maka hilanglah kebatilan. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق. Nah, apabila nang batil-batil itu sudah hilang, tentunya seharusnya nang ngaran hak itu nampak. Dan memang kaya itulah kenyataannya. Matahari terbit. Apalagi sudah sampai tangah hari. Hanyar terbit aja kan pagi-pagi tuh. Sudah tarang dunia, tarang alam semesta. Apalagi di tangah hari. Kegelapan malam tadi hilang sama sekali, kada napa ngarannya, kada kawa bertahan. Gelap itu kada kawa bertahan melawan cahaya. Nah, lalu misal di tangah hari, lalu ada orang bapadah, ada orang baucap, "Kanapa maka hari ini sangat gelap? Kanapa maka kadap banar? Kanapa maka kadada cahaya?" Maka kita akan menjawab sederhana, permasalahannya ada pada mata Anda. Bukan permasalahannya pada cahaya. Cahayanya tarang. Kanapa maka kada melihat? Kanapa maka terasa gelap? Ternyata matanya nang kada melihat lagi. Antah matanya tertutup, atau matanya ada penyakit, ada sesuatu nang menghalangi penglihatannya hilang dan sebagainya. Nah, jadi bagi kaya itulah sebenarnya. Nah, ketika al-haq tadi kada nampak, itu bukan bahwa sebenarnya kada nampak. Pada kenyataannya sangat-sangat nampak. Tetapi nampaknya adalah di hati orang-orang nang sudah dibukaakan hijab. Nah, jadi ini kembali kepada permasalahannya adalah penglihatan. Tetapi di sini bukan penglihatan mata kepala, tetapi adalah penglihatan mata hati. Nah, lalu satu-satunya cara lagi kita berharap mudah-mudahan barataan kita dibukaakan Allah penglihatan mata hati. Nah, jangan sampai sekadar terbuka penglihatan mata kepala. إنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور. Nah, jadi di sini pertanyaannya ini seakan-akan pertanyaan apa ngarannya, ingkari, ini kada percaya. كيف يحتجب؟ Bagaimana bisa? Bagaimana mungkin Allah Ta'ala itu terdinding? كيف يحتجب؟ الحق، الحق di situ أي الله. كيف يحتجب الحق؟ كيف يحتجب الله؟ بشيء، dengan sesuatu. Jadi pahamannya maksudnya kadada sesuatu pun nang kawa mendinding Allah. An sesuatu itu baik sufliyah ataupun ulwiyah, baik ulwiyah ataupun sufliyah. Ulwiyah itu nang dinisbahkan ke atas langit. Kemudian di atas langit lagi ada Sidratul Muntaha, ada Arasy, ada Kursi, ada lain-lain lagi. Dengan segala macam isinya, di situ ada malaikat, di situ ada surga, ada bidadari dan lain-lain. Seluruhnya itu kada pernah kawa mandinding Allah. Kemudian nang di bawah pulang, nah ya bumi dengan segala macam isinya dan terus nang apalagi nang ada di bawahnya. Kadada nang sesuatu pun nang kawa mandinding Allah. Kaifa yahtajibul haqqu ay Allahu bisyai'in minal maujudati al-ulwiyati, baik al-maujudat al-ulwiyah nang makhluk ciptaannya nang ada di atas, was-sufliyah nang ada di bawah. Walladzi ay wal hal, sedangkan keadaan, hal keadaan, annalladzi yahtajibu, bahwasanya yang terdinding Allah daripadanya, bihi dengan dia. Apakah tadi dianggap mandinding Allah nang di atas kah, nang di bawah kah, langit kah, di bumi kah, dengan segala isinya. Huwa ay Allah fihi zahirun, Allah itu zahir padanya. Jadi napa haja ciptaan Allah, kesimpulannya aja kayak itu itulah kesimpulannya, ciptaan Allah itu kada kawa mahijab sang penciptanya. Nah, bahkan kesimpulannya aja Allah itu nampak di mata hati, tapi nya nih bukan mata kepala. Nampak itu pada ciptaannya tadi. Nah, jadi nampak pada ciptaannya, tetapi bukan berarti bertempat. Allah kada bertempat di dalam ciptaannya, ciptaannya kada bertempat di dalam Allah. Nah, bukan bersatu, bukan berpisah. Nah, tetapi karena ini adalah masalah urusan mata hati tadi, kesimpulannya kayak itu aja. Walladzi ay wal hal annalladzi yahtajibu Allahu ta'ala bihi. Bihi ini ya sesuatu tadi nah. Huwa ay Allah fihi, fi sesuatu pulang nah. Zahirun ay zahirun fihi, zahirun padanya. Apa-apakah tadi sesuatu minal maujudat al-ulwiyah was sufliyah. Tusyahiduhu, nah menyaksikan wujudnya Allah Ta'ala itu arbabul basair. Nah, ini tapinya nah, nang kawa melihat adalah orang nang baisian mata. Amunnya belum baisian mata, itu wajar aja lagi kada melihat. Jadi minimal kayak itu adalah amunnya orang ada berdua. Ada saikung masih buta lagi matanya. Nah, adapun nang saikung terbuka matanya melihat. Nah, lalu nang terlihat itu memadahakan bahwa cahaya matahari sudah terbit. Matahari sudah terbit, cahayanya sudah nampak terang benderang. Nah, nang kada melihat ini minimal percaya. Jangan mandustaakan lawan nang melihat itu barang dahulu. Jadi kita ini percaya. Lalu sesudah percaya, lalu kena berusaha kayak apa supaya terbuka jua pandangan mata hatinya. Lalu kena kita berusaha supaya mata hati kita terbuka. Nah, caranya kayak apa? Caranya ya terus menuntut ilmu, terus beribadah, terus meningkatkan ketakwaan, terus baparak. Nah, ini salah satu yang paling penting dan terus kita ingat-ingatkan, terus baparak lawan orang yang sudah tabuka. Jadi ini ngarannya kita ini masih percaya. Nah, percaya banar aja dulu modal kita walau kita belum tabuka lagi. Nah, itu sudah untung, orang nang percaya itu sudah untung. Yarfa'illahu alladzina amanu minkum. Sudah diangkat Allah, orang nang percaya itu diangkat Allah derajatnya sudah tinggi. Walaupun orang-orang nang diberi Allah ilmu, walladzina utul ilma, nang didatangkan kepada mereka itu ilmu. Nah, ya ini ilmu mukasyafah tadi, ilmu terbuka mata hati. Itu derajatnya lebih tinggi. Jangan sampai sudah kada melihat, kada percaya pulang lawan nang melihat. Sudah kada melihat, mendustaakan pulang lawan nang melihat. Sudah kada melihat, mamusuhi pulang lawan nang melihat. Nah, ini nang jangan sampai terjadi. Maka banyak banar nang kaya itu. An-nasu a'da'u ma jahilu. Manusia itu katuju mamusuhi dengan apa-apa nang inya kada tahu. Dikiranya inya tu sudah puncak daripada ilmu. Inya kada percaya ada orang nang di atas inya. Lalu dimusuhinya, didustaakannya, dihinaakannya, padahal saurang nang balum sampai. Nah, ini nang jangan sampai tarjadi kita tadi. Jadi kita tamasuk urang nang parcaya, urang nang baiman. Nah, lalu napa nang kawa kita pakai kalau gasan kita, nah, gasan kita urang awam? Nah, yaitu sasudah kita parcaya tadi, maka handaklah kita banyak-banyak ingat lawan Allah. Nah, jadi cukup dengan maingatakan aja nang kita percayai tadi tu kita ingatakan. Nah, bahwa Allah Ta'ala itu dekat dengan segala sesuatu. Allah Ta'ala itu kada jauh. Nah, walaupun ini bukan urusan tempat, tetapi kita ingatakan bahwa Allah, kita kawa bergerak ini dengan pertolongan Allah. Kita kawa berdiam dengan pertolongan Allah. Napa aja nang kita lihat ada, itu karena diadaakan Allah. Nah, jadi di situ tuh jadi kada kawa tapisah segala sesuatu itu dengan Allah. Segala sesuatu itu diliputi oleh ilmunya Allah. An, ingatakan ini, rasaakan ini. An, keadaan nang kaya ini, inilah nang akan membawa tadi kepada terbuka hijab tadi. An, jadi kalau ada istilah itulah ada dua keadaan daripada manusia ini. Ada nang disebut ngarannya, keadaannya itu atau tarikatnya itu tariqatul jam'i ngarannya itulah, yaitu selalu merasaakan kedekatan lawan Allah. Nah, ada nang satunya lagi tariqatulnya itu atau keadaannya itu al-farqi ngarannya, model jauh, model tapisah. Nah, aku, aku jua, Allah, Allah jua. Nah, itu nang kada bagus. Nah, jadi jangan kita masuk ke dalam tariqatul farqi tadi, tetapi hendaklah terus membiasakan tariqatul jam'i, walaupun istilahnya ini gasan orang awam. An, yaitu mengingatakan tadi bahwa Allah itu dekat dengan kita, kita ini kada kawa apa-apa tanpa pertolongan Allah. An, tapi ingatakan syariat tetap dijaga. Tatap kita melaksanakan nang ngaran iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Jadi iyyaka na'budu itu adalah ibarat daripada syariat tatap dijaga. Nang disuruh Allah dilaksanakan, nang dijauhi Allah, apa nang dilarang Allah dijauhi. Tatapi maingatakan, merasakan bahwa kita kawa melaksanakan nang disuruh Allah karena pertolongan Allah jua. Kita kawa menjauhi nang dilarang Allah dengan pertolongan Allah jua. Nah, ini ngarannya jadi model kada tapisah tadi, napa haja tadi nang bahkan di diri kita, di diri orang lain. Ke atas kita melihat, ke bawah, ini barataan kalakuan daripada Allah, perbuatan daripada Allah, pertolongan daripada Allah, ciptaan daripada Allah. Nah, jadi rasaakan ini kasatuan ini, al-jam'i ngarannya tadi tah. Nah, dari sinilah kaina orang-orang nang dibukaakan Allah tadi merasaakan hal nang kadang-kadang bagi orang tingkatan nang tinggi itu disebut ngarannya fana, kemudian ada fanaul fana, ada baqa billah. Nah, tetapi bermula daripada nang disebut dengan halul jam'i atau tariqatul jam'i, jangan pernah kita merasa tapisah lawan bantuan Allah, pertolongan Allah. Nah, selalu banyak berzikir, selalu banyak maingatakan Allah, selalu banyak merasakan pertolongan Allah sambil tetap waspada, jaga, jangan sampai kita melanggar syariat Allah. Nah, ini sabujurannya nang dikahandaki tuh, amalan nang paling penting bagi kita. Nah, dirasaakan bahwa kasih sayang Allah, dirasaakan kebaikan-kebaikan Allah, dirasaakan besarnya ampunan Allah lawan kita. Nah, jadi isinya al-jam'u itu sebenarnya kaina nang paling penting pulang adalah mahabbah. Nah, jadi rasaakan cinta lawan Allah. Nah, rasaakan terus-menerus pertolongan Allah, rasaakan terus-menerus hidayah Allah, rasaakan banyaknya nikmat Allah. Nah, rasaakan demikian besarnya rahmat Allah. Nah, kaya ini aja nih nang biasa dilaksanakan, luar biasa. Dan inilah nang akan menyebabkan tadi kena tabuka hijab, insya Allah. Nah, karena kita secara syariat bujur, secara hakikat bujur, secara syariat bujur, artinya kada melanggar larangan Allah, kita menjauh. Jadi itu iyyaka na'budu tadi, kaina wa iyyaka nasta'innya pulang dipasang. Bahwa segala sesuatu ini dengan pertolongan Allah. Inilah nang disebut siratal mustaqim. Jadi bila sudah bujur iyyaka na'budu, bujurakan wa iyyaka nasta'in. Nah, lalu inilah nang kita minta, ihdina as-siratal mustaqim. Tetapkanlah ya Allah, Asbitna. Ihdina itu kan tafsirnya asbitna, tetapkanlah kami di atas jalan nang kaya ini sudah. An siratal ladzina an'amta alaihim, jalan orang yang Engkau beri nikmat kepada mereka. Inilah jalannya para wali-wali Allah. Jalannya orang-orang nang dicintai Allah. Jadi mereka itu sampai kepada kena satu keadaan tadi hancur, fana ngarannya tah. Di dalam ahadiyatullah. Nah, sampai ada nang disebut baqa billah. Makanya orang-orang nang kakaya itu apabila ada nang mamusuhi, nya kada tahu napa-apa, dimusuhi urang tu kada tahu. Karena inya memang kada maurusi urang lain pang. Inya salalu lawan Allah Ta'ala aja. Cuma kena Allah nang malawanakan. Nah, jadi kaya ini nih urang nang sudah fana tadi atau urang nang sudah berada di dalam tariqatul jam'i tadi, itu apabila urang nang mamusuhi mereka itu sama lawan seakan-akan mamusuhi Allah Ta'ala. Bukan mereka jadi Allah Ta'ala, kada, cuma mereka itu hancur, mereka itu hilang. An Allah nang maurusi. Urang nang mahadap Allah Ta'ala aja, nang kada mau mahadapi urang lain, hatinya ada nang mangganggu inya, itu Allah nang dihadapinya, nang manyariki. Itu ngarannya nang man ada li waliyan faqad azantuhu bil harbi, ujar Allah Ta'ala. Itu nang dimaksud di dalam Al-Quran, wa ma ramaita iz ramaita walakinnallaha rama. Itu nang dimaksud, innal ladzina yubayi'unaka fa innama yubayi'unallah, yadullah fauqa aidihim. Itu kaka itu tak. Nah, karena mereka berada di dalam ngarannya keadaan nang disebut al-jam'u. Ini nang diutamaakan. Ini nang diutamaakan. Itu arti tariqatuna tariqatul muhabbah la amal. Jadi bukan memperbanyak amal semata-mata, kada. Sebagaimana cara urang biasa, cara urang nang kada melewati jalan tasawuf, inya bahimat baibadat, tapi kadang-kadang rasa aku nang baibadat. Nah, ini baibadat jua, cuma bukan sekadar ibadah zahirnya, iyyaka na'budu tadi dilaksanaakan jua, tetapi penekanan utamanya itu di dalam wa iyyaka nasta'innya. Nah, jadi nang kita fokuskan perhatian kita tuh merasaakan bahwa ini taufik hidayah Allah, ini pertolongan Allah, ini af'alnya Allah. Itu nang lebih diutamakan. Jadi tariqatul jam'i, tariqatuna tariqatul jam'i, la tariqatul farqi. Kaya itu kisahnya tah. Jadi nang kakaya ini tadi nah, dalilnya nang dipakai tadi tah. Kaifa yahtajibul haq, ay Allah, bi syai'in minal maujudat al-ulwiyah was sufliyah. Nang maulah Allah sudah, ya kalu lah, nang mamberi rezeki Allah, nang manggerak diamakan Allah. Amunnya ada ilmu, ilmunya dari Allah. Amunnya ada kahandak, garitiknya dari Allah. Ada gerak diam, gerak diamnya dari Allah. Nah, jadi sabuting aja tadi nang penting syariat jangan sampai talanggar, itu aja tah. Nang ngaran tariqatul jam'i itu di situ. Nah, lalu kaina dari sini perlahan-lahan tadi kaina dibukaakan oleh Allah mata hati. Nah, jadi nang kita percaya tadi asalnya sekadar percaya, nah, yaitu iman, tetapi akan berubah menjadi ihsan ngarannya. Meningkatlah daripada iman kepada ihsan. Nah, ketika ihsan itu sudah berarti dibukaakan Allah Ta'ala sudah menjadi zauq ngarannya. Walladzi, ay walhal anna alladzi yahtajibu Allahu ta'ala bihi huwa, ay Allah fihi zahirun, ay zahirun fihi tusyahiduhu arbabul basair. Allahumma ij'alna min arbabil basair. Wa maujudun hadirun. Dan Allah Ta'ala itu maujud, ada, hadir, kada pernah gaib. Nah, Allah, wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Fa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an. Nah, saling banyakan dalil-dalilnya ini. Mudrakun lahum. Dirasaakan, didapatakan di dalam hati tapinya. Fa kaifa yakunu ma huwa zahirun fih? Bagaimana ada yang dia zahir padanya, hijaban lahu, mendinding daripadanya. Urang malihat TV kaytu tu lah, urang malihat TV. Cuma mungkin karena keasikan, nya kada malihat lagi lawan TV-nya, atau karena keasikan model mahayal benarnya larut di dalam kisah. Nah, kaytu. Jadi kadang-kadang tadi menangis di muka TV melihat kisahnya sedih, kadang tetawa saurang, kadang-kadang pina ketakutanan, kadang-kadang sarik. Habisnya diambilnya asbak, ditawakakannya ketika ada panjahatnya. Padahal itu khayalan banar aja, itu khayali banar aja, ngarannya kadada maujud sabanarnya, nang ada tatap TV sabuahannya. Jaka dijapai gin, nang tajapai kaca, kadada tajapai siapa-siapa. An karena itu gambar banar aja ngarannya, model itu perbandingan banar aja tah. Jadi sabahagian daripada arifin billah itu mamadahakan alam semesta nang kita lihat, nang kita berada di dalamnya ini. Nya kalau urang-urang nang sampurna ma'rifat itu mamadahakan lain daripada Allah itu zulmah. Jadi kalau Allah itu dipadahakan nur, lain daripada Allah itu zulmah. Nah, tetapi itu kasulitan bagi kita urang awam untuk mamaham kaytu tuh. Nah, lalu ada ujar mereka, karena diadaakan Allah, nah, karena diadaakan Allah sudah, jadi sulit dipaham bahwa itu dianggap kadada sama sakali. Nah, lalu mereka maambil perumpamaan banar aja, mungkin itulah bahasa kiasan banar aja supaya lebih mudah mendekatkan pahaman kita. Amunnya zulmah itu berlebih-lebihan, dipadahakan ada kada bulih, dipadahakan kadada sama sakali kada bulih jua, jadi ambil tangah-tangahnya haja. Zulmahnya itu dibuangi huruf mim lawan huruf ta-nya. Zulmatun. Buangi huruf mim lawan huruf ta, ambil saparuh haja, huruf zo lawan huruf lamnya aja lagi nang tatinggal, ya lah. Jadi hitungannya saparuh aja, kada 100% zulmah tah. Karena arti zulmah tu ya adam, an arti nur ya wujud, kaya itu tuh lah. Jadi ambil saparuh aja sudah, lalu dingarani ngarannya zil. Jadi lalu dibaca dengan zil. Napa zil itu bahasa kita? Bayang-bayang. Jadi ini perumpamaan banar aja. Jadi kalau kita melihat bayang-bayang itu dipadahakan ada katia kadada, dipadahakan kadada katia ada. Kan ada satu benda berdiri di tangah mata, di bawah matahari. Ada kalau bayang-bayangnya tah. Bayang-bayang itu dipadahakan ada, bujur aja jua, dipadahakan kadada, bujur aja jua. Nah, mamadahakan ada tadi kita melihat kelihatan bayang-bayang serupa dengan bendanya. An bendanya panjang, panjang jua bayang-bayangnya, bendanya bengkok, bengkok jua, bendanya bulat, bulat jua, ya kalau lah dipadahakan kadada lah kelihatan oleh mata kapala. Tetapi kalunya kita japai pang kadada ternyata, karena nang ada itu cuma benda lawan cahaya tadi banar haja, itu kalihatan tadi bayang-bayang karena antara cahaya itu lawan tanah tadi talindung oleh benda itu tadi. Jadi sabujurnya nang ada itu cuma cahaya lawan benda, nang kada kana cahaya lalu terbentuk. Ini modelnya perbandingan kaya itu aja tuh. Jadi alam semesta itu sebenarnya tuh model kaya bayang-bayang banar aja daripada al-maujud tadi bergerak, inya kelihatan bergerak karena bendanya bergerak. Nah, inya berubah karena bendanya berubah dan seterusnya. Nah, kaya itu bandingannya banar aja tadi supaya memudahkan kita untuk terus ingat lawan Allah. Nah, nang ada ini adalah zil ngarannya tadi tu, mau dipadahakan maujud bujur kada jua, karena arti maujud bujur tu harus berdiri sendiri. Sementara kita kada kawa, gerak kita karena Allah, diam kita karena Allah, wujud kita karena Allah, berkelanjutan wujud kita pun karena Allah. Nah, jadi ini kada kawa tapisah, seperti berhajatnya kada kawa tapisah bayang-bayang daripada bendanya. Nah, jadi kita ini model tadi kaya bayang-bayang. Supaya maksudnya jangan sampai karena ini merasa berdiri sendiri. Itu aja nang penting tuh, jangan pernah merasa berdiri sendiri. Nang berdiri sendiri itu cuma Allah, nang qiyamuhu binafsih itu cuma Allah. Nah, adapun nang lain ini qiyamuhu billah, qiyamuhu bighairih, berataan berdiri kada dengan dirinya sendiri, dengan Allah. An walau kita kada melihat, walau kita kada kawa manyaksiakan, tetapi percaya dahulu, an dan ingatakan apa nang kita percayai, napa nang kita yakini ini. Han sampai kena harapan kita dibukaakan Allah. Kapan waktu nang tepat menurut Allah? Wa maujudun hadirun mudrakun lahum, didapatkan oleh mereka. Fakaifa yakunu, maka bagaimana ada, ma huwa zahirun fihi, apa-apa yang dia Allah zahir padanya, yaitu benda-benda tadi, hijaban lahu, bagaimana bisa menjadi hijab bagi Allah? Seharusnya kada boleh. Seharusnya kada bisa, kada boleh menjadi hijab. Napa haja nang kita lihat? Kita lihat batu. Batu itu kadada amun kada diulah Allah. Ranai batunya, kada ranai, kada tenang, kada bisa berdiam kaitu amun kada didiamkan oleh Allah. Kayanya munnya kita belajar sifat 20 tu lah, itu di antaranya atau belajar ilmu tauhid itu ada ta'alluq kudrat, itu bukan hanya ta'alluq ta'sir. Nah, tetapi ada ngarannya ta'alluq qabdah. Jadi ta'sir qabdah itu artinya ta'sir itu dari kadada lalu diadaakan oleh Allah. Tetapi sesudah diadaakan itu tetap di dalam genggaman kekuasaan Allah. Nah, itu jadi terus menerus sebenarnya kita ini kada kawa terpisah daripada genggaman kudrat tadi, maksudnya ya kembali kepada Allahnya. Nah, atau di dalam tasawuf itu ada ngarannya, ada nikmat, nikmatul ijad, ada nikmatul imdad ngarannya. Nah, kita ini terus menerus di dalam nikmatul imdad ini, wujud, keberadaan kita ini terus menerus itu harus tetap dengan imdad daripada Allah. Kada nang imbahnya sakali diulah lalu dilapasakan, dibiarakan tuh. Kada, munnya dibiarakan kembali kepada aslinya, hilang pulang. Fakaifa yakunu ma huwa zahirun fihi hijaban lahu hatta yustadalla atau hatta yastadilla alaihi bih, sehingga mengambil dalil atasnya, atau yustadalla bisa jua lah diambil dalil atasnya, alaihi Allah bihi, dengan sesuatu itu. Kada mungkin bagi orang nang sudah tabuka hijab. Nah, adapun nang maambil dalil wujudnya makhluk, dalil wujudnya Allah, itu ya kita orang awam. Hal dzalika, adakah itu illa kecuali min daripada ama kebutaan al-basair, pandangan mata hati. Wa adami ru'yatihi, dan katiadaan memandangnya, memandang Allah, fi kulli syai'in, pada segala sesuatu. Biasaakan dulu tu lah untuk meingatakan nang fi kulli syai'in ini, nanya kadang-kadang kita itu masih tabagi-bagi lagi. Arti fi kulli syai'in itu sabarataan, pada segala sesuatu. Jangan sabahagian aja, jangan bapapalihan aja. Contoh kayak ini. Kalau kita misalnya aja melihat bulan, melihat bintang, melihat matahari, kita yakin itu ulahan Allah. Ingat tak, amunnya ditakoni itu ulahan siapa? Jawaban kita ulahan Allah. Tetapi mungkin kalau kita melihat, misalnya melihat rumah, itu kita keingatannya malah lawan tukang. Melihat kendaraan mungkin keingatan lawan Jepang dan lain-lain. Nah, jadi seakan-akan ini ulahan Allah, ini ulahan si fulan, ini ulahan si A, ini ulahan si B. Dibagi-bagi kayak itu. Itu jadi nang pertama dulu satuakan pandangan hati. Cuman ini di hati aja nih lah, kada usah mengeluar taka muntung nah. Ini supaya tadi, karena tujuannya tadi napa? Memandang Allah, ingat lawan Allah pada segala sesuatu. Biasaakan kayak itu supaya jangan tabagi-bagi lagi. Nah, karena mun tabagi-bagi tadi, iya nang ngarannya ada syirik khafi lagi atau syirik nang kecil lagi di hati kita, bapalih-palih, berarti nang ini Allah baulah jua, nang lain baulah jua. Jadi biasaakan tadi. Jadi misal kita melihat kendaraan tadi, barang aja mobil kah, sepeda motor kah, nah, atau bahkan apapun. Nah, ini ulahan Allah jua. Kayak itu aja tah hakikatnya. Walau misalnya nang maulah tulisannya itu made in Japan, ulahan Jepang, ingatakan Jepangnya pun ulahan Allah jua. Karena kecerdasan pikirannya, pikirannya, akal otaknya ulahan Allah, kecerdasan ulahan Allah. Karena ide-ide nang timbul, ide-ide nang timbul di dalam hatinya pun datang dari Allah jua. Kan kayak itu aja sudah tuh. Jadi alam semesta, Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma. Nah, itu contoh supaya kena kita ingat lawan Allah pada segala sesuatu, jangan lagi dibeda-bedaakan. Nah, apalagi kita berada di dalam kamar misalnya, nah, di dalam kamar kita, kita lihati kiri kanan macam-macam pakakas nang ada di dalam kamar, ada di situ ranjang, ada tilam, ada lamari, ada jam dinding, ada kipas angin, ada macam-macam lagi. Itu kena ka mana-mana hati kita, ini ulahan si A, ini ulahan si B, ini ulahan si C, itu tabagi-bagi, kaya itulah biasa kita. Han sudah biasaakan aja barataan ulahan Allah itu, misal karena la khaliqa illallah. Tidak ada yang bernama Al-Khaliq kecuali Allah. Lain daripada Allah barataan ngarannya makhluk. Nah, bilanya sudah kaya itu berarti ulahan Allah. Ini membiasakan supaya hati kita ingatnya cuma lawan Allah. Nah, ini tadi supaya kena memandang Allah tadi pada segala sesuatu. Kita artiakan memandang ini gasan kita orang awam ingat, ingat pada segala sesuatu. Nah, kena kita pindah pulang ke lain. Misalnya aja ketika kita dapat duit, nah kita batasi duit aja tuh rezeki secara luas tuh, mungkin kita secara sampitnya kita ambil duit, misal urang bedagang gawiannya, kena nang ini nukar, nang ini nukar, nang ini nukar, tarima duit dari sini, tarima duit dari sini, tarima duit dari sini, saling banyakan tuh. Nah, amunnya diingatakan ini tarpecah-pecah jadinya hati kita, ini tadi jurungan si anu, ini barian si anu, ini macam-macam. Sudah ingatakan sabuting aja, la mu'ti illallah, la raziqa illallah. Biasaakan kaya itu, ini kisah-kisahan banar haja nih, ini barataan dari Allah. Seluruh rezeki nang kita tarima. Han kaya itulah kena nang lain-lain. Nah, jadi hilangakan nang lain ini sebagai wasilah, wasilah, wasilah banar aja nang jangan dimasukakan di dalam hati kita. Han biasaakan hati kita itu satu aja tartujunya, yaitu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Han jadi ini nang disebut ru'yatuhu fi kulli syai'in. Memandang Allah pada segala sesuatu. Makan nasi kanyang. Makan wadai amunnya banyak kanyang jua. Minum banyu amunnya pina banyak kanyang jua. Nah, jadi jangan lagi tapandang nasinya, jangan lagi tapandang banyunya, jangan lagi tapandang wadainya. Nah, napa ngarannya? Nang baulah kanyang itu cuma Allah Ta'ala aja. Anu, makanannya, nasinya ulahan Allah, wadainya ulahan Allah, anu, kanyangnya ulahan Allah, banyunya ulahan Allah, puasnya, hilang hausnya ulahan Allah jua. Jadi makanya kena kita bila sudah makan, alhamdulillah, handak makannya bismillah. Kan membiasakan itu aja dahulu atas. Jadi seakan-akan tadi kalau orang tinggi tadi ngarannya, napa tadi, memandang Allah pada segala sesuatu, nah, mungkin bagi kita bahasanya nang sederhana, ingat lawan Allah pada segala sesuatu. Nah, lalu karena dari sinilah kita tadi tah semakin cinta lawan Allah. Hanya mahabbah ini paling penting sudah nih, karena ternyata nang baik itu Allah. Nang baik, ke seluruh kebaikan itu datang dari Allah, seluruh nikmat datang dari Allah, seluruh rahmat berasal dari Allah. An segala hidayah, segala petunjuk datangnya dari Allah. Nah, ini kena mahabbah inilah jalan-jalan kita nah. Nah, sampai kena merasakan hancur istilahnya tuh di dalam mahabbah. Al-fana fil mahbub. Al-jam'u al-mahabbah. Al-mahabbah al-jam'u. Kan ada orang nang saling berkasih sayang tah. Walau tapisah, nang saikung di sini, nang saikung di jauh. Nah, ada kata-kata mereka itu napa? Jauh di mata, dekat di hati. Urang cinta kaya itu. Itu nang jauh tuh, ya tuh terasa dekat. Apalagi nang maha dekat, Al-Qarib, Al-Mujib. Nah, jadi rasaakan kaya itu kedekatan di hati kita Allah Ta'ala. Nah, sehingga seakan-akan kena kita kada peduli lagi lawan nang lain. Di sinilah kena tawakalnya bujur lawan Allah, harapnya bujur lawan Allah, takutnya cuma kepada Allah. Nah, dan kaya ini nih akibat daripada ini tadi. Nah, ketika dapat bala apapun, kita kada memandang lagi si A, si B nang menyakiti kita, tetapi ini bala ujian daripada kakasih, tanda Allah sayang. Kan kaya itu aja lagi tak. Jadi makanya ketika Rasulullah disakiti oleh orang Taif, itu kada ada kebencian lawan orang Taif, itu ingat ini sekadar ujian dari Allah. Makanya bacaannya napa nah, Allahummahdi. Langsung Allahumma atau langsung ingat lawan Allah nang maha dekat tadi aja tuh. Lawan orang lain pang, Allahummahdi qaumi. Mereka beri hidayah ya Allah. Ini permasalahannya kepada syariat banar aja lagi. Kan bujurakan syariat ini karena belum diberi hidayah kaitu kalakuannya, jaka sudah dapat hidayah kadanya kaitu pang. Nah, lawan Allah Ta'ala aja lagi adalah sarik, makanya diuji, ditawari, disuruh Allah malaikat gunung datang untuk tawari handak apa orang Taif dihancurkah, diapa. Kada. Nah, karena sadar ini bukan masalah orang Taif nang jahat, kada. Ini masalah sakadar ini dari Allah. Orang Taif itu la haula wala quwata, kada ada daya upaya apa-apa. Ini ujian daripada Allah untuk kesempurnaan, ketinggian derajat sidin di sisi Allah. An kaitu kaina tuh terbiasa tadi tuh. Jadi amunnya dapat bala sabar, apabila dapat nikmat syukur. An kada ada sangkut pautnya sebetulnya lawan manusia nang jadi wasilah sampai nikmat itu kepada kita. Nah, tetapi bila inya kada kaya ini, ya tadi kita memuji-muji orang nang baik lawan kita, kita mencaci maki orang nang jahat lawan kita, kaitu aja sibuk gawian kita lawan makhluk. Nah, lawan Allahnya kada ingat. Hal dzalika illa min amal basair wa adami ru'yatihi fi kulli syai'in kama taqaddama. La tay'as. Janganlah kamu putus asa. Min qabuli amalin, daripada diterima amal. Lam tajid fihi, tiada mendapatkan engkau, fihi, padanya, wujudal hudur, ketiada adanya hadir hati, biqalbika ma'allah, beserta dengan Allah. Kita merasa kenapa aja tadi tuh maka masih tadinding. Nah, kita merasa masih tadinding. Lalu kita introspeksi lah. An boleh jadi ujar kita karena padahal ini sudah baamal kisahnya lah, amunnya belum baamal tadi lakasi batobat aja lagi nih lah. Ini sudah tadi nang disuruh Allah kita laksanakan, nang dijauhi Allah, apa nang dilarang Allah sudah kita jauhi. Nah, tetapi kita merasa belum tabuka aja lagi mata hati kita. Nah, masih tadinding aja. Ya makanya tadi caranya diingatakan barang dahulu. Nah, kita percaya, nah, bahwa Allah di balik segala sesuatu. Nah, cuma belum nampak lagi di hati kita nang di balik segala sesuatunya nih, masih segala sesuatunya nang nampak. Nah, adapun urang-urang nang sudah dibukakan Allah, segala sesuatunya itu hilang. Nang di baliknya malah nang nampak. Nah, lalu mungkin, ini mungkin aja nih kita, perkiraan kita mungkin karena aku ibadahku ini kada sampurna lagi. Aku merasakan ibadahku banyak kada hadir hati. Nah, jadi kita beribadah apapun kemana-manakah hati kita lagi nih. Boleh jadi ujar kita ini penyebabnya. Nah, lalu nah di sini dijagaakan. Jangan sampai, jangan sampai perasaan itu tadi maulah kita putus asa. Karena di sinilah kaina syaitan masuk. Nah, lalu timbul tadi ujar-ujar syaitan, iya pang ikam ni kada kawa hadir hati, bangalih-ngalih, jadi buktinya sampai saat ini masih tadinding aja. Paraya sudah ikam kada ada potongan jua jadi urang dekat lawan Allah. Nah, lalu pahabisannya putus asa, lalu meninggalkan amal sama sekali. Nah, jadi ini nang di apa ngarannya, dijaga. Inilah nang dijaga oleh pengarang supaya jangan terjadi lawan kita. Nah, jadi artinya ketika kita beribadah dan hati kita kada kawa hadir, bukan berarti ibadah itu sia-sia. Han tarus saja lagi berjuang, ada nilainya tuh ada. Ada aja nilainya di sisi Allah. Nah, nang penting kita jangan pernah putus asa. Terbiasa beribadah barang dahulu, an kaina betundaan tadi, makanya tadi di awal-awal tadi taingatakan untuk kita membiasakan hati kita banyak-banyak ingat lawan Allah dahulu. Itu aja dahulu sampai kaina an kawa hadir. Gampang bagi Allah Ta'ala itulah untuk memindahkan dari satu makam kepada makam nang lain, termasuk kalau hudur itu kita sebut satu makam, itu gampang, daripada ghaflah itu kepada hudur itu gampang. La tay'as, jangan pernah engkau putus asa. Min qabuli amalin, daripada amal diterima. Artinya tadi bah kada diterima Allah jua amal ibadatku. Buktinya napa nah? Buktinya masih tadinding aja aku, berarti kada ada berfungsi, kada ada manfaat daripada amal. Nah, itu bisikan syaitan banar aja. Amalin lam tajid fihi wujudal hudur. Satu amalan yang tiada engkau dapatkan pada amalan itu adanya hadir hati, biqalbika ma'allah. Hala fi'lihi, di waktu memperbuatnya. Bi an takuna mulahizan. Nah, contoh nang hadir tu nang kaya apa garang? Macam-macam. Cuma salah satunya di sini yaitu seperti bahwa engkau memperhatikan annaka hadirun baina yadaihi, bahwasanya engkau hadir di hadapan Allah, ghairu ghaibin anhu, tiada ghaib daripadanya, ka'annaka tarahu, seakan-akan engkau melihat dia, kama fil hadis, sebagaimana disebutkan di dalam hadis, al-ihsan an ta'budallah ka'annaka tarah, fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Kan walau kita kada kawa mengalami nang kaya itu, kada apa-apa, samampu-mampu kita. Jadi caranya nang kaya apalah, dilatihan, dipaksa dahulu itu samampu-mampu kita aja. Jadi kalau kita umpamakan sambahyang itu 5 menit, amunnya kada kawa 5 menit, sabarapa kita kawa, bahkan mungkin aku cuma kawa 10 detik, 10 detik itu sudah lumayan. Han, mudah-mudahan kali berikutnya kaina bisa 15 detik, bisa 20 detik, akhirnya satu saat bisa sampai 1 menit. Dan kaya itulah seterusnya. Nang penting jangan pernah putus asa, terus latihan. Dan jangan dirasaakan jua tapinya tadi kelemahan kita dilawan. Kaina Allah menolong. Dan mungkin kenapa maka pina lawas banar kada datang pertolongan, karena Allah melihat kita pina kadada semangat jua. Ya putus asa tadi, ayo sudahlah aku seadanya aja sudah. Nah, kita kada pernah berusaha jua. Amunnya kita berusaha sungguh-sungguh, insya Allah Allah menolong. Man jadda wajad. Barang siapa bersungguh-sungguh kaina ditolongi Allah. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Nah, jadi harus kita tanamkan keinginan kuat, tekad nang kuat bahwa kita handak jua baparak lawan Allah. Dan kita handak supaya tabuka hijab. Dan kita kada handak jauh dari Allah, kita kada handak tadinding daripada Allah. Usahakan, dan kaina walau tadi sadikit, dan urang-urang nang hebat-hebat itu, itu berkat latihan. Dan modal utamanya tadi adalah semangat tinggi, kada pernah putus asa. La tay'as, jangan engkau malas, min qabuli amalin, daripada diterimanya amal. Kan tatap aja diterima. Nang sadikit tadi ada nilainya. Nang 10 detik tadi insya Allah ada nilainya. Nah, ketika kawa meningkatkan 15 detik, tambah lagi nilainya. Kaya itu seterusnya. Jangan sampai ketika kita kada kawa 5 menit langsung putus asa, peraya sama sekali. Jangan kaya itu. Ma la yudraku kulluh, la yutraku kulluh. Apa nang kada kawa didapatkan seluruhnya, jangan ditinggalkan seluruhnya. La tay'as min qabuli amalin lam tajid fihi wujudal hudur biqalbika ma'allahi hala fi'lih, bi an takuna mulahizan annaka hadirun baina yadayhi ghaira ghaibin anhu ka'annaka tarahu kama fil hadis. Fa inna dzalika. Fa inna dzalika, kawa hadir hati, dalilun ala qabulih. Kawa hadir hati itu memang adalah dalil atas ditarima. Tanda ditarima amal ibadah itu kawa hadir hati. Nah, amunnya, nah di sini nih lah, amunnya kada kawa hadir pang. Nah, jangan langsung cepat-cepat nih, banyak banar nih orang nang biasa kaya ini nih. Orang nang kada ahlinya mamaham, lalu baumpatan mamaham, lalu salah paham, saling banyakan nang kaya ini. Nang kaya apa tadi? Nang kaya ini tadi nah. Amunnya sudah disebutkan kaya ini nah. Hadir hati itu adalah dalil bahwa diterima amalnya. Allah menerima kita kawa hadir mulai pamulaan sampai pahabisan, hadir hati kita, oh berarti amal kita diterima Allah, itu dalil. Nah, di sini nang salah tuh kaya apa? Berarti, jangan di sini nang berartinya nang mulai salah tadi tuh. Amunnya kita kada kawa hadir, berarti kada diterima. Kan pinanya bagus tah, itu ngarannya mafhum mukhalafah. Tetapi sebenarnya kada seluruh perkara itu boleh dipaham dengan mafhum mukhalafah, kada berataan. Urang ja amunnya bajunya larang berarti sugih. Amun bajunya murah berarti susah. Salah. Bisa aja urang sugih makai baju nang murah, nya menyamar. Jadi kada mutlak. Banyak ai nang kaya itu tah, kada musti. Jadi kada boleh kita langsung berusaha memaham saurang. Ada tata caranya, ada persyaratannya, ada peraturannya untuk memaham-maham, baik mafhum mukhalafah ataupun mafhum muwafaqah. Kada sabarataan bisa diulah mafhum muwafaqah. Kada barataan bisa dipakai dengan mafhum mukhalafah. Nah, hati-hati di sini nah. Amunnya kada ahlinya, baik bediam aja, kada usah umpatan. Nah, ini kadang-kadang hasilnya sama dengan salah. Jadi nang kaya apa di sini tadi nah? Wala yalzamu, nah ini nih, bahwa kada berlaku di sini mafhum mukhalafah nih, kada berlaku. Wala yalzamu min faqdid dalili faqdul madluli. Dan tiada melazimkan ketiadaan dalil itu ketiadaan madlul, kada mutlak. Ada urang saruan. Kebetulan memang nang saruan ini disuruh membawa undangan, nah, kepada anu ja, undangan harap dibawa ja tulisannya kaya itu tah. Nah, bisa ditukar kena lawan voucher, lawan voucher kan apakah ngarannya? Ah, souvenir. Nah, dianuakan lawan souvenir. Jadi saikung datang membawa undangan, dihurupi urang, saikungnya kada membawa. Oh, berarti pian kada diundang, ya bulik aja. Karena kada membawa undangan. Padahal kada tantu, bisa aja inya kada ingat membawa, ya kalo lah. Kan makanya tadi ini cuma nang si apa ngarannya, si penerima tamu ini kada tahu, inya langsung meambil mafhum mukhalafah tadi tah. Pian ada undangan? Ada. Oh, dihormatinya. Pian pang, aku kada ada undangan. Nah, oh, kalau bulik aja sudah pian, berarti kada diundang. Oh, untung lah dapat lawan tuan rumah. Eh, si anu sini, sini aja. Apa teh? Aku kada ingat membawa ja, han bisa aja kalo lah kada ingat membawa. Sakalinya harat lagi nah ini. Pian memang kada parlu membawa, pian VVIP ja sidin. No, harat lagi. Bisa terjadi kaya itu. An walhasil kada musti harus mafhum mukhalafah barataan. Nah, jadi kaya ini kembali kepada tadi, aku kada kawa hadir berarti kada diterima Allah, belum tentu, bisa aja diterima Allah. Nah, kaya itu tah kesimpulannya. Masalah menerima kada menerima itu urusan Allah. Nah, apalagi kita, amunnya kita paham sudah mulai awal kisah tadi tah, ada urang nang kawa hadir, ada urang nang kada kawa hadir. Amun kita kambaliakan, napa nah kisahnya, kanapa maka kawa hadir, napa maka kada kawa hadir? Kembali kepada hakikat, sebetulnya kita ini la haula wala quwata illa billah. Handak banar hadir jua, cuma nang ngaran hati kita bukan di dalam kekuasaan kita, itu kita bapandir hakikat dulu nah. Artinya nang kawa hadir karena pertolongan Allah, nang kada kawa hadir karena kada ditolongi Allah, sabujurnya itu. Nah, kanapa maka Allah kada menolong, itu ada hikmah. Boleh jadi ini urangnya belum tahan lagi, belum kuat lagi, belum siap lagi. Kena munnya kawa hadir mulai pamulaan sampai pahabisan, bisa malah jadinya ujub. Nah, tetapi urang ini parlu lagi untuk ditundukakan, parlu tawadu lagi. Jadinya merasa tadi kada kawa hadir sehingga masih bersifat tawadu. Boleh jadi dengan hikmah supaya tawadunya ini ditimbulakan Allah dahulu. Nah, tahu dirinya ini, randahnya ini dahulu, amunnya sudah kaina bujur sifat tawadunya diberi Allah, inya kada sombong lagi, tatap aja kada ujub lagi, bisa kaya itu. Jadi ada hikmahnya sabujurannya tah. Walidzalika qala, oleh karena itu maka berkata, farubbama, boleh jadi, qabila minal amali, diterima oleh Allah, atau amunnya kita pakai maklum itulah, atau qubila, bisa jua pulang diterima, minal amal ma lam tudrak samratuh, apa-apa yang tidak didapatkan buahnya. Nah, yaitu hudur tadi tah. Ai samratu qabulihi ai alamatihi. Buah daripada diterima, yaitu tanda diterima. Ajilan, bersegera, ai hala fi'lih. Wa min alamati qabulihi aidan. Dan di antara tanda diterimanya jua, bahwa amal itu diterima, wijdanu halawatih, yaitu ada didapatkan manis daripada ibadah itu. Wastilzazu qalbihi bihi hala fi'lihi, dan merasakan lezat hatinya dengan amal itu hala fi'lih, di waktu dia memperbuat amal ibadah itu, kama marra, sebagaimana terdahulu. Jadi ada sudah terdahulu nang kurang lebih maknanya kaya ini. Wa qauluhu kaifa yahtajibul haq ila huna, bagaimana, nah, dan perkataannya bagaimana terdinding Allah sampai ke sini, sampai ajilan, itu mu'taridun bainal kalam alal warid. Ini adalah kalimat nang, napa ngarannya, melintang di antara dua. Jadi seakan-akan antara A lawan B itu disela-sela oleh nang ini, nang seakan-akan kadada sangkut pautnya. Jadi diputus. Padahal amunnya kita perhatiakan tadi ada aja sebenarnya tuh, amunnya dikait-kaitakan tuh kawa aja. Yaitu tadi bahwa, napa yo, bahwa buah, nah, daripada sudah dibukaakan, kedatangan buah daripada kedatangan cahaya itu maka adalah terbuka hijab, hilang zulmah. Nah, itu tadi di awal-awal tadi kita bicarakan. Cuma terputus, kadada takisah lagi tentang warid. Nah, mu'taridun bainal kalam alal warid. Nah, makanya seterusnya kena nang akan datang itu disambung pulang pembicaraan tentang warid pulang sebagaimana nang sebelumnya. Summa tammamahu biqaulihi la tuzakkiyanna waridan. Jangan engkau menganggap baik, jangan engkau menganggap bagus. Nah, maksudnya la tafrah. Jangan engkau gembira, wa tamdahu, dan memuji-mujinya, fi sirrika, di dalam hati. Wallahu alam. Kena kita sambungannya di situ pulang lah. La tuzakkiyanna waridan. Mudah-mudahan apa yang kita pelajari pada hari ini dijadikan Allah sebagai ilmu nang bermanfaat di dalam hati kita, dan ditolongnya kita dengan taufik hidayahnya kawa mengamalkan. Mudah-mudahan bala penyakit yang sedang mewabah segera diangkat oleh Allah dari negeri kita khususnya dan dari negeri-negeri kaum muslimin umumnya. Mudah-mudahan kita dipeliharakan Allah daripadanya. Saudara-saudara kita nang lagi sakit, mudahan segera disembuhkan Allah. Yang meninggal dunia, mudah-mudahan diampuni Allah segala dosa dan kesalahannya, diterima Allah segala amal ibadah dan kebaikannya. على هذه النيات وعلى كل نية صلوا إلى حضرة النبي وآل بيت الكرام. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين، آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. والحمد لله على كل حال. نعوذ بالله من حال أهل النار. نسألك حبك وحب من يحبك وكل عمل يقربنا إلى حبك. اللهم استر عيوب معلمينا عنا ولا تذهب ببركات علومهم عنا. اللهم إنا نسألك الإخلاص في طلب العلم وفي نشره وفي جميع الطاعات. اللهم بحق الفاتحة وسر الفاتحة وكرامة الفاتحة فرج الهم وكشف الغم يا من لعباده يغفر ويرحم. اللهم ادفع وارفع واصرف عنا وعن المسلمين البلاء والغلاء والوباء والقحط والجور والظلم والفتن والفواحش والمنكرات والسيوف المختلفة والشدائد والمحن ما ظهر منها وما بطن وسوء الخاتمة عن بلدنا هذا خاصة عن بلاد المسلمين وجهتهم عامة برحمتك يا أرحم الراحمين. ارحمنا يا الله يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Saya Haji Muhammad Ridwan Basri, selaku Ketua Umum Majelis Ulama Indonesia Kabupaten Hulu Sungai Selatan, menghimbau kepada warga masyarakat agar siap dan membiasakan diri dengan protokol kesehatan. Di antaranya, satu, Mencuci tangan menggunakan air bersih dan sabun atau menggunakan hand sanitizer. Dua, menggunakan masker. Tiga, menjaga jarak minimal 1 meter. Empat, mematuhi anjuran pemerintah. Lima, menjaga daya tahan tubuh atau imunitas dengan mengkonsumsi makanan yang sehat dan berolahraga. Dengan melaksanakan protokol kesehatan, kita dapat membantu pemerintah Republik Indonesia dalam mencegah penyebaran COVID-19. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.